Just think am say for the area wey you dey live, erosion e dey worry well well. Erosion dey disturb people house. You don see some house wey be say erosion e don dig the foundation. You don see some house wey be say erosion e don weak the foundation. Some of the part of the house e don dey shake. You even don see some house wey be say they don fall patapata for ground. But for that same area, you still see some house wey be say dem strong kakaraka, nothing shake them. Why? Because the people wey get this house, dem dey work hard, dem build the house e strong, and na so dem dey maintain the house. Before any rain go fall, they go first go round the house, check am well well, make sure say if e get any place wey be say erosion don dey dig am, quick quick, they go pack sand, they go block am. They continue to dey enjoy their house wey strong. Now, if na this kind area na you dey stay and na there your house dey, wetin you go do? I know say you go do everything wey you go fit do make erosion no near your house, no be so? Na so everybody wey get sense, na wetin they go do be that. You go make sure say your house strong, and then you continue to dey maintain the house. For this public talk, the house wey all of us need to build na our faith for Jehovah. Bible don warn us say for these last days wey we dey live so, e talk say lack of faith e go plenty well well. People wey get faith before, their faith go start to dey weak, and people wey no get faith, dem no go get faith. Plenty things go be like erosion wey dey make people faith dey weak. And so e good make all of us, brothers and sisters, make we know these kind things wey be like erosion wey dey make person faith weak, and make we avoid am so that our faith e go dey strong. So wetin be some of these things wey be like erosion wey dey make person faith weak? Make we just talk small. The first one na the way people love money and the things wey money fit buy. You see say people wey get money for this world, na so they still dey hustle, dem dey struggle to get more. What about people wey no get? Dem too dey struggle. Dem no just wan get small o, but dem wan get plenty. Even sef, dem too wan hammer, like people dey talk. This one make dem no get chance for things wey fit make their faith strong for God. Another thing wey dey make people faith weak na worry worry. People dey worry about many things for this life wey we dey so. Because things cost well well, life hard. People dey worry. People worry about money, they worry about work, they worry about sickness, old age, and many things. Life don tire people, and this one dey make their faith dey weak. Another thing wey dey make people faith weak na the mind, the eye wey people put for science and politics. Some people just believe say e get one day wey science go don solve all the problems wey people dey face for this world. Some even dey think say maybe one day, one person wey dey fear God, e go enter politics, e go enter government, and then everything go just set. So because people put mind for politics and science, they come comot mind from the real solution wey be God's kingdom to our problems. So this one dey make people their faith dey weak. Another thing wey still dey make people faith weak na bad belief like evolution. People believe say because they no fit take eye see God, God no dey. Some people dey even think say all these things wey we dey see so, nobody create them. The things just come by theirself. And because the people wey dey promote this kind bad belief, some of them know book well well, na people wey dem respect. And so many people come dey follow this bad belief. They talk say God no dey, or say nobody create the things wey we dey see. This one na another thing wey dey make people faith dey weak. One more thing wey we go talk about na love of enjoyment. Some people just love enjoyment. They love am pass God. This one, e dey make people faith weak. They no get time for God. If you go say you wan discuss anything about God, about Bible, they go tell you say, "We no get chance." And if you check wetin dem dey do, e fit be say maybe they just dey watch television, or maybe dem dey play game. So all of these things na some of the things wey dey make people faith weak. And some, e no even let them build faith. And if you check these things, you go see say any of these things fit affect any one of us. So the question wey we go ask ourselves one by one be say, e get any of these things wey don dey affect my faith, wey don dey make my faith dey weak? E get any of these things wey dey affect any member for my family wey dey make their faith dey weak? The truth, brother, be say for this life wey we dey so, we need faith, because faith really dey important. Abeg, see how Bible tell us say faith dey important reach. Open your Bible to the book of Hebrews. Abeg, make we read Bible for Hebrews chapter 11. We go read verse 6. Here, Bible dey tell us why e good make we no allow our faith make e weak. If you don see Hebrew 11 verse 6, Bible talk say, "Moreover, without faith, it is impossible to please God well. For whoever approaches God must believe that he is, and that he becomes the rewarder of those earnestly seeking him." If you look this Bible well, the Bible dey tell us say if person no get faith, e say it's impossible to please God well. And when they say something is impossible, wetin e mean? E mean say e no just possible. So if we no get faith, if we no get strong faith, Bible say we no go fit serve God well. What if person get faith before, but e come allow the faith make e weak? The person no go still fit serve God well. So you see say e dey very important for us, especially as people wey dey serve Jehovah, make we build our faith and make we maintain am, make e dey strong. For the time of the apostles, Bible encourage them say make dem continue to dey fight, make dem fit build strong faith for Jehovah. Now, if person wan build house wey strong well well, wey go last, you know say e go settle down, e go take time, e go use effort take gather material, e go gather things like block, e go gather cement, e go gather water, stone and sand wey go take build im house. So if we wan build strong faith, we go still need time, we go need effort to gather things wey be like block wey we go take build our faith for Jehovah. So make we talk wetin be some of the blocks wey dey help us to build faith for Jehovah. We go talk three for inside. The first thing wey be like block wey dey help us build faith for Jehovah na the things wey Jehovah don create. The things wey Jehovah create dey help us to build faith. Abeg, see how Bible tell us this one for Romans chapter 1. For Romans chapter 1, we go read verse 20. Abeg, open your Bible, go Romans chapter 1. Make we read together verse 20. See wetin Bible tell us for there. Say, "For his invisible qualities are clearly seen from the world's creation onward, because they are perceived by the things made, even his eternal power and godship, so that they are inexcusable." Look am well well again. Bible talk for here say, even though say we no fit see Jehovah God, but we dey see the fine fine characters wey Jehovah get for the things wey e don make. Just take for example, when you see the kind power wey dey comot from inside sun, that one dey tell us the kind power wey the person wey create sun get. And when you check our body, you see the wonderful way Jehovah create us. You see our brain, you think about better things wey Jehovah don make. You go see the kind sense wey Jehovah get, the person wey create us. So as we dey look the things wey Jehovah don create, e dey tell us say God exist and say God really love us, e care for us. So the things wey Jehovah don make na one block wey we fit take build strong faith for Jehovah. Wetin be another block? Na the Bible itself. Na true say we fit learn about God for the things wey Jehovah don make, but na Bible na im really explain who God be to us. E tell us wetin be God name. E tell us wetin we go fit do to draw near God. Wetin be the things wey God like, wetin be things wey God no like. But some people dey wonder say, but we fit really trust Bible? Bible no be just book wey man write? No. Bible na book from God and we fit trust am. Make we just talk three reasons why we fit believe Bible and use am as block to take build our faith. Number one be say, if you check Bible from beginning to the end, from Genesis to Revelation, even though say na long time e take to write this Bible, almost 1,600 years, and na different different people, up to 40, na im write Bible, and they live for different times. Some of them no even know each other, they no see each other for face. But if you check Bible from beginning go reach the end, you go just see say e go be like say na only one person na im write the Bible. And the truth na because na the Spirit of Jehovah na im direct all the 40 different people wey write Bible. And so na that one Spirit na im direct Bible. And Bible no be word of man, but na word of God. So we fit use Bible to take build our faith. Another reason why we fit trust Bible be say through science, and people wey dey dig ground dey tell story talk say, as dem don check Bible, check wetin history talk, everything wey dey inside Bible na true. So because of this one, we still get mind say Bible na the word of God, and e fit help us to build strong faith for Jehovah. But the reason wey strong pass why we fit trust Bible and use am build faith na prophecy wey dey always come true. You know say we dey talk say we human being, we no dey fit see tomorrow. But Bible dey see tomorrow, e dey see pass tomorrow. Bible talk things wey be say e happen 1 year, 10 years, 100 years, in fact, thousands of years. And as Bible talk am, na so e dey fulfill. So this one na another better reason why we fit trust say Bible na better block wey go fit help us build faith for Jehovah. No forget say we don discuss two blocks wey we fit take build faith for Jehovah. We don talk about the things wey Jehovah create. We don talk about Bible. The third thing na the promises of Jehovah wey dey always come true. Na another block wey we fit take build strong faith for Jehovah. E get one man wey be say from pikin and e grow, e don see say anything wey Jehovah talk dey always come true. Abeg, see wetin this man talk for Bible, for Joshua. Abeg, make we open our Bible, go Joshua. For Joshua chapter 23, we go read verse 14. See wetin this man, see wetin he talk from him own experience. If you don see Joshua chapter 23, verse 14, Bible talk for there say, "Now look, I'm about to die, and you well know with all your heart and with all your soul that not one word out of all the good promises that Jehovah your God has spoken to you has failed. They have all come true for you. Not one word of them has failed." See wetin this man talk, say all the better, better promise wey Jehovah don make, e no get one wey fail. No be this kind God you go like to worship. No be this kind God you go like make you put your trust. So, if we use these three better blocks to build our faith, our faith go strong and we go fit dey serve God well. But if person don build faith, e don strong finish, na the end be that. Just think of person wey build house wey strong well well. E no come dey maintain the house. After some time, wetin go happen? Small small, the house go start to dey spoil. And if person no still do anything about that house, you fit see say e go reach one time wey be say the house, e go fall. Na so our faith be. If we don build strong faith finish, we need to continue to dey maintain the faith, make the faith fit continue to dey carry us to serve Jehovah. And our Papa Jehovah wey love us well well, e no want make anything make our faith weak. E want make we continue to dey maintain our faith. And Bible show say lack of faith, or make person lose faith, make him faith weak, na sin wey fit happen to anybody. So e good make we dey maintain our faith. Bible get plenty examples of people wey be say dem build strong faith, dem maintain their faith. And if we dey think about this example, we sef, we go fit maintain our faith and e go strong. We go discuss two people example for Bible. The first person na Noah. Noah na man wey get strong faith for Jehovah. But you fit dey ask say, which block Noah take build faith for Jehovah? Well, Noah no too get plenty blocks o. But Noah, e use him eye see the things wey Jehovah don create, and that one help am to build strong faith. And Noah still know say if Jehovah talk something, e dey always come true. But Noah no get Bible for hand. And Noah never see any prophecy wey don come true. But even with this, Noah still build strong faith for Jehovah. How we take know? We know say the time wey Noah dey live for this world, bad people plenty for the whole world. But Noah show say he get strong faith as he no join bad people to do the bad things wey dem dey do. Instead, Bible tell us say the faith wey Noah get, e condemn the bad things wey people dey do. Noah still show say he get strong faith when Jehovah tell Noah say he don ready to use heavy rain take destroy the world and the wicked people wey dey there. Even though say this kind thing never happen before, na so Noah believe the things wey Jehovah tell am. When Jehovah come tell Noah say, "You go build ark, big boat, wey you, your family, and the animals go enter to save," Noah no question Jehovah. He just believe one time and he start work. The faith wey Noah still get, e still move Noah to obey Jehovah, to continue to dey preach, to warn the people of him time. Even as people dey take Noah, dey do yeye, dey laugh Noah, Noah no gree stop because he get strong faith for Jehovah. Bible tell us say everything wey Jehovah command Noah, na so Noah do am because of the faith wey he get. Na faith be that o. The second person example we go talk about na Abraham. Abraham na another man wey get strong faith. In fact, Bible tell us say Abraham na the papa of the people wey get faith. But how Abraham take show say he really get faith? Abraham dey live for one fine city wey Bible call Ur. This city na big city wey open eye. Life good for inside, business dey move. And we know say Abraham just dey enjoy him life for the city of Ur because Abraham get property, get money, he even get slave. So life sweet for Abraham for Ur. But one day, Jehovah tell Abraham say, "My friend, abeg, pack your load and your people comot from this better city wey you dey live. Where you dey go?" Jehovah just tell Abraham say, "Go the place wey I go show you." The faith wey Abraham get, e just move Abraham to obey Jehovah. E no argue. And na so e comot from the city of Ur. E ready to go the place wey e no know, wey Jehovah go show am. And to show say no be bad belle na im Abraham take obey Jehovah, as Abraham dey move from place to place, dey live tent for inside tent, house wey be say na just cloth dey take make am. Na so Abraham continue to dey set altar, dey praise the name of Jehovah. E show say Abraham na with good mind e take obey Jehovah. E dey declare Jehovah name to the people wey e dey meet. When Abraham finally reach Canaan, the place wey Jehovah show am, e get one time wey be say food scarce for Canaan. The faith wey Abraham get make Abraham continue to dey obey Jehovah. E no tell Jehovah say, "Jehovah, I think you see say I don try. Before hunger go finish me and my family, abeg, make I go back to Ur. When things improve, maybe I go fit come back." Abraham no do like that. E continue to dey do wetin Jehovah like. When Abraham dey 99 years, Abraham still show say e get strong faith. Jehovah tell Abraham say, "Make you carry all the man wey dey your family and make you circumcise them." True, true, Bible tell us say that day, Abraham gather all the men wey dey im house and he circumcise them. But the one wey sweet us pass be say, Abraham at 99 years, Bible tell us say on that day, Abraham himself is circumcised. Brothers, na faith be that. But that one never finish o. We know say na when Abraham don reach 100 years and him wife Sarah dey 90 years before Sarah born one pikin give Abraham. They go don love this pikin wey dem born. They don take care of am. He don become big boy. After some time, na one day Jehovah call Abraham, talk say, "This one pikin wey Sarah your wife born for you, I want make you take am do sacrifice for me." Think am well. The faith wey Abraham get, e just move Abraham to obey Jehovah one time. Abraham no ask God say, "Why I dey hear that kind one? Say person wey get one pikin?" No, Abraham show strong faith. In fact, for Jehovah eyes, Bible tell us say e just be like say Abraham don use Isaac do sacrifice finish. But make we reason am, why Abraham show that kind faith, say he go offer Isaac for sacrifice? Bible tell us say because Abraham reason am say Jehovah go fit resurrect him pikin Isaac. You see faith? Because before this time, nobody don die come back to life. But Abraham, because of the strong faith wey he get, he believe say if him pikin Isaac die, God go resurrect am. Na this kind better example we want to dey think about and to dey maintain the kind faith wey we get. But brothers, Noah, Abraham, they be human being like us o. They no be angels. And remember say the blocks wey dem get to take build their faith, e no too plenty. But we get plenty blocks to take build faith today. And so we fit build strong faith and maintain am. So make I ask you, you go like make your faith strong like Noah and strong like Abraham own? Na that kind faith me want to get o, make e strong like faith of Abraham and faith of Noah. So wetin go help us? Make we just discuss four things, four simple things wey go help us to build strong faith and maintain the faith. The first one na study. Brothers, if you wan get strong faith like Abraham, you need to dey study well. So if you be single person, abeg, make you get schedule for personal study and make you dey follow that schedule. If you be family, abeg, no take family worship play, because the more we know Jehovah, the more our faith dey strong. If person get small knowledge, na small faith e go get. But as our knowledge dey grow, na so our faith dey grow. The second thing wey go help us to build strong faith na prayer. Bible encourage us say make we dey pray to Jehovah, because if person wan get strong friendship with person, dem go dey discuss all the time. So as we dey pray regularly to Jehovah, na so our faith go dey grow. Make we dey pray like the apostles. Make we dey beg God say make he give us more faith. Na another better way to build strong faith like Abraham, like Noah be that. The third thing na make we dey go meeting. Meeting na fine place wey we dey learn plenty things about Jehovah. And as Hebrew 10:23-24 tell us, we no just dey learn things about Jehovah, but we still dey encourage one another, we dey incite one another to love and fine works. So even for this time wey be say we no dey fit gather for our kingdom halls, e good make all of us still continue to dey enjoy the different ways wey we take dey learn about Jehovah, whether na for radio or whether na for opportunity like this one for stream or for Zoom. Make we continue to dey prepare for the meetings, and make we even ready to participate when we get the chance to do so. Our faith go strong like Abraham own. E go strong like Noah own. And number four thing wey go help us build strong faith na make we dey preach. Preach or preaching, e just be like say person dey exercise im muscle, because our faith, we fit talk say e be like muscle. You know, if person get strong muscle, but e no come dey use the muscle, after some time, the muscle go start to dey weak. So if we get faith, we no exercise that faith, we no dey preach, our faith go start to dey weak. But think am, as we dey tell people about the good news of Jehovah, dey tell people about the kingdom, na so our hope dey bright more more. We dey happy. And so, if we dey preach, we dey exercise our faith and e dey strong more. Again, even though say we no dey fit go from house to house now, we no dey fit do public witnessing, we still happy say we still get many other chance to preach. We fit do letter writing, we fit use WhatsApp call, we fit use video call, we fit send text message, we fit do many other things to preach. So make we continue to dey tell people about the fine things wey we believe, and that one go make our faith make e dey strong. Abeg, papa and mama, make una no just talk say as we don build faith so our own don strong, e don finish. Make you still help your family, your children, to build strong faith. If your pikin don sabi to dey read, you fit help am make e dey read Bible every day. You fit help am make e dey do personal study. Na now be the time wey everybody, including young ones, go build faith and make e dey strong for Jehovah. And elders too, by the fine example wey dem dey set and the way dem dey teach for congregation, dem dey help every one of us to build and maintain strong faith. We don dey talk about faith since. We dey talk say make we build faith, make we maintain faith. So if you build all this faith and maintain am, any gain dey? Yes. Abeg, see wetin Bible tell us say we go gain when we build and maintain strong faith for Jehovah. Abeg, open your Bible, go the book of Mark. Mark, we go read chapter 11. For Mark chapter 11, we go read from verse 22, go reach 24. Mark 11, from verse 22, go reach 24. There, Bible talk say, na Jesus Christ himself dey talk for here. He talk say, in reply, Jesus said to them, "Have faith in God. Truly I say to you that whoever tells this mountain, 'Be lifted up and thrown into the sea,' and does not doubt in his heart, but has faith that what he says is going to happen, he will have it happen. This is why I tell you, all the things you pray and ask for, have faith that you have received them, and you will have them." You see the number of times wey Bible encourage us say make we have faith, make we build faith, make we maintain strong faith. And you see the benefit for here. E talk say if we get faith, we go fit tell mountain make e comot from here and make e go the other side. Na true say the mountain wey we dey talk for here no be ordinary mountain or hill, but everything wey be like problem, wey be like challenge, wey be like wahala, wey be like trouble, wey dey draw us back to serve Jehovah. Things wey dey worry us for mind, wey no dey let us happy as we dey serve Jehovah. Those things be like mountain. But if we get strong faith, Bible talk say we go fit tell that problem, comot for there, and we go fit continue to dey serve Jehovah with joy. Make I just tell una one fine experience wey touch my own heart. Why e good make everybody try to get faith and even build faith for im family member. Na one family of Brother Rakabubu for Rwanda. That time when dem dey for that Rwanda, war dey everywhere. People dey fight government. One day, people wey dey fight, na so dem come the house of Brother Rakabubu. Dem come tell Brother Rakabubu say make he give them weapon wey dem go take fight. Na him Brother Rakabubu explain give them say, "We wey we dey see here so, we be Jehovah Witness." Ah! That one make the soldiers vex because dem know say Jehovah Witness, dem no support anybody and dem no put hand for the war. Na him dem talk say dem go kill everybody for Brother Rakabubu family. Na so dem carry dem enter bedroom. Na him Brother Rakabubu beg the people say, "Abeg, before una kill us, make una give us chance, make we pray." Na him the soldiers say, "Okay, we give una only 2 minutes. Make una take pray." Brother Rakabubu, him wife and other children, dem start to dey pray for inside to God. But e get one their pikin wey be 6 years old, Deborah. She start to dey pray out loud, make the soldiers dey hear. Wetin she talk for the prayer? She talk say, "Jehovah, save us. These people wan kill us. And if dem kill us, how me go take go back, go do return visit for people wey me and Papa preach give last week when I place five magazines? Abeg, Jehovah, if you save us, I promise say I go become publisher, I go baptize, and I go become pioneer." This prayer touch the mind of the soldiers. When dem finish the prayer, na the soldiers tell them say, "Because of this small girl prayer, we no go kill una again." Dem even tell the family say, "If any other group come here, make una tell them say we don first come here." Brother, you see say this family, dem trust say for time of problem, dem go fit call on Jehovah and Jehovah go save them. And the faith of the little pikin, 6 years old, e move her to pray to Jehovah. E put the interest of Jehovah for front, and that prayer, e save them. So, brothers, like Jesus don tell us, if we build our faith and we maintain that faith strong, we go fit continue to dey move any mountain. So you fit dey wonder say, wetin be the mountain wey dey your life now? All of us get different things wey dey worry us, wey be like mountain. Some of us dey battle with sickness. E don tey. The sickness dey make am hard for us to serve Jehovah. Some of us, our mountain, maybe we don lose loved ones. Maybe our husband, our wife, our papa, our mama, our pikin. And this one dey make life difficult for us. Some people, maybe dem dey find better husband for the truth, or dey find wife for the truth. Dem never see. These things be like mountain. Or we get people wey no dey like us for place of work because we dey serve Jehovah. Or we dey go school, our schoolmate dey take us dey do yeye because we dey serve Jehovah. All these things fit be like mountain. But remember wetin Jesus Christ talk say, if we get faith and we maintain strong faith, we go fit tell that mountain, "Comot there," and we go use joy to continue to dey serve Jehovah. So, brothers, make we follow the example of Abraham. Make we follow the example of Noah. Make we continue to dey build strong faith, and make we continue to dey maintain that faith. We need faith to fit survive this world. If you build faith now and we maintain that faith, we go survive all the things wey go happen for this world now, and we go live for paradise forever.